Seigneur, en ce matin, je viens commencer par ce qui remet tout à sa place, la louange. Pas parce que tout est déjà réglé, mais parce que toi, tu es déjà Dieu. Pas parce que je n'ai pas de combat, mais parce que tu es plus grand que mes combats. Pas parce que je ne ressens rien, mais parce que tu es digne même quand mes émotions varient. Aujourd'hui, je choisis de te louer. Le psaume 150 s'ouvre avec une injonction simple et puissante, louer l'Éternel. Seigneur, je réponds à cet appel. Je te loue volontairement. Je te loue consciemment. Je te loue avec intention. Parce que la louange n'est pas seulement un chant, c'est une orientation. C'est un mouvement intérieur, je tourne mon regard vers toi. Je cesse de magnifier les problèmes. Je cesse de faire du manque un trône. Je cesse de laisser l'inquiétude gouverner. Je place Dieu au centre. Je place Dieu au-dessus. Je place Dieu en premier. Louez Dieu dans son sanctuaire. Seigneur, je te loue dans ton sanctuaire, et je te loue aussi dans le sanctuaire de mon cœur. Car même si je ne suis pas dans un lieu religieux, mon âme peut devenir un sanctuaire. Même si je suis dans une voiture, au travail, dans une maison, dans la rue, ma louange peut monter. Je refuse de croire que la louange dépend d'un lieu. La louange dépend d'une décision. Alors, Père, je te loue là où je suis. Louez-le dans l'étendue, où éclate sa puissance. Seigneur, je te loue pour ta puissance. Pas une puissance théorique, mais une puissance réelle. Ta puissance qui crée. Ta puissance qui soutient. Ta puissance qui délivre. Ta puissance qui guérit. Ta puissance qui ouvre des portes. Ta puissance qui protège. Ta puissance qui renverse les plans de l'ennemi. Ta puissance qui relève les faibles. Ta puissance qui restaure les brisés. Seigneur, je ne sais pas comment tu vas agir aujourd'hui, mais je sais que tu peux agir. Et je te loue pour ce que tu es capable de faire. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Seigneur, je te loue pour tes hauts faits dans l'histoire, mais je te loue aussi pour tes hauts faits dans ma vie. Je prends un instant pour me souvenir. Parce que la mémoire spirituelle nourrit la louange. Je me souviens des fois où tu m'as protégé alors que je ne voyais pas le danger. Je me souviens des fois où tu m'as pourvu quand je ne voyais pas comment. Je me souviens des fois où tu m'as consolé quand j'étais seul. Je me souviens des fois où tu m'as relevé quand je pensais que j'étais fini. Je me souviens des fois où tu as ouvert une porte au dernier moment. Je me souviens des fois où tu as fermé une porte pour me préserver. Seigneur, ta main a été là. Et parce que ta main a été là, je te loue aujourd'hui avec confiance. Je te loue selon l'immensité de ta grandeur. Seigneur, ta grandeur dépasse mes mots. Elle dépasse mon intelligence. Elle dépasse mes cadres. Elle dépasse mes limites. Elle dépasse mes peurs. Elle dépasse mes ennemis. Elle dépasse mes retards. Elle dépasse mes erreurs. Ta grandeur est immense. Et quand je te loue, je m'aligne sur une réalité plus grande que mes circonstances, Dieu règne. Seigneur, le psaume 150 mentionne des instruments, trompettes, luttes, harpes, tambourins, cordes, flûtes, cymbales. Ce langage me dit que toute ma vie peut devenir un instrument. Je n'ai peut-être pas ces instruments dans les mains, mais j'ai quelque chose de plus proche, mon souffle, ma voix, mon corps, mon temps, mon énergie, mes choix. Alors je te demande, fais de moi un instrument. Que ma bouche te glorifie. Que mes mains te servent. Que mes pieds marchent dans tes voies. Que mes yeux restent purs. Que mon esprit reste aligné. Que mon travail soit une offrande. Que mes relations reflètent ton amour. Seigneur, que toute ma personne devienne une louange. Je te loue même quand je ne comprends pas tout. Parce que la louange n'est pas seulement la réponse à ce que je comprends, c'est l'acte de foi qui reconnaît que tu es bon même quand je suis confus. Seigneur, je te loue dans l'attente. Je te loue dans le processus. Je te loue dans la construction. Je te loue quand je ne vois pas encore. Parce que mon Dieu n'est pas digne seulement quand je vois. Il est digne parce qu'il est Dieu. Je te loue pour le souffle de vie. Merci parce que je respire. Merci pour un nouveau matin. Merci parce que ta miséricorde se renouvelle. Merci parce que, malgré mes fautes, tu me donnes encore une chance. Merci parce que tu ne m'as pas abandonné. Merci parce que tu m'appelles encore. Merci parce que tu me portes encore. Seigneur, je te loue pour ta bonté. Même quand je n'ai pas tout ce que je veux,
j'ai déjà ce dont j'ai besoin pour te louer, la vie, le souffle, la présence, la grâce. Je te loue pour ta fidélité, tu es resté quand d'autres sont partis. Tu as tenu ta parole quand des promesses humaines se sont effondrées. Tu as gardé mon cœur quand je ne savais pas le garder. Et aujourd'hui, je choisis de commencer la journée dans la louange. Parce que la louange ouvre mon cœur. La louange purifie mes pensées. La louange chasse la lourdeur. La louange ferme la porte à la plainte. La louange rappelle à mon âme qui est Dieu. Seigneur, j'élève ton nom au-dessus de mon jour. Je déclare, tout ce qui est en moi te célèbre. Pas seulement mes mots, mais ma vie. Pas seulement un moment, mais mon rythme. Seigneur, reçois cette louange comme un parfum. Reçois-la comme une offrande. Et que cette louange change mon atmosphère. Seigneur, je continue ma louange, parce que je comprends que la louange n'est pas seulement une introduction, c'est une arme, une respiration, une discipline, une atmosphère. La louange ne change pas seulement ce que je vois, elle change ce que je deviens pendant que je regarde. Elle recentre mon âme. Elle remet mon cœur à sa place. Elle proclame une vérité supérieure à mes sensations. Alors je loue encore. Louez-le pour ses hauts faits. Seigneur, je veux apprendre à te louer en me souvenant. Parce que l'oubli est l'un des plus grands ennemis de la foi. On oublie vite ce que tu as fait, et on amplifie vite ce qui nous manque. Alors je choisis de me souvenir, volontairement. Je me souviens que tu as été fidèle quand j'étais instable. Je me souviens que tu as été patient quand j'étais incohérent. Je me souviens que tu as gardé des portes fermées qui m'auraient détruit. Je me souviens que tu as ouvert des chemins que je n'aurais pas imaginés. Je me souviens que tu as mis des personnes sur ma route pour m'aider. Je me souviens que tu as guéri, restauré, relevé. Seigneur, même si je ne peux pas compter toutes les fois, je sais que ta main a été là. Alors je te loue. Louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Seigneur, ta grandeur est un océan. Je peux y entrer, mais je ne peux pas l'épuiser. Tu es plus grand que ma compréhension. Plus grand que mes émotions. Plus grand que mes échecs. Plus grand que mes peurs. Plus grand que mes ennemis. Plus grand que les systèmes. Plus grand que les saisons. Et quand je te loue, je me rappelle que mon Dieu ne rétrécit pas quand ma situation devient difficile. Ton trône ne tremble pas parce que mes circonstances tremblent. Tu règnes. Seigneur, je te loue pour ta souveraineté. Parce que ta souveraineté ne signifie pas que tout est facile, mais que rien n'est hors de ta main. Rien n'est hors de ton regard. Rien n'est hors de ton pouvoir. Même quand je ne comprends pas le pourquoi, je peux me reposer dans le qui, toi. Tu es Dieu. Tu tiens l'histoire. Tu tiens mes saisons. Tu tiens mon avenir. Tu tiens ce que je ne tiens pas. Je te loue pour ta sainteté. Ta sainteté n'est pas une distance froide, c'est une pureté qui protège. C'est une lumière qui expose le mensonge pour guérir, pas pour humilier. Seigneur, je te loue parce que tu es saint. Et je te demande, sanctifie mon cœur. Que ma louange ne soit pas seulement des mots, mais une vie alignée. Parce que louer Dieu avec la bouche et nourrir le compromis dans le cœur, c'est diviser l'âme. Alors Seigneur, unifie-moi. Fais de moi quelqu'un de vrai. Que ma louange et mes choix racontent la même histoire, Dieu est Seigneur. Je te loue pour ta miséricorde. Seigneur, si j'étais jugé seulement selon mes actes, je serais perdu. Mais ta miséricorde m'a couvert. Ta miséricorde m'a patienté. Ta miséricorde m'a relevé. Ta miséricorde m'a permis de recommencer. Je te loue parce que tu ne te lasses pas d'être bon. Tu ne te lasses pas de pardonner à celui qui revient. Tu ne te lasses pas de guérir celui qui s'abandonne. Tu ne te lasses pas de restaurer ce qui a été abîmé. Seigneur, ta miséricorde est un miracle quotidien. Je te loue pour ton amour. Ton amour n'est pas fragile. Ton amour n'est pas dépendant de mon humeur. Ton amour n'est pas une récompense pour ma performance. Ton amour est un engagement. Ton amour est un choix. Ton amour est une alliance. Et ce matin, je reçois ton amour. Je laisse ton amour me stabiliser. Je laisse ton amour calmer la peur. Je laisse ton amour guérir l'orphelin en moi. Je laisse ton amour me donner une identité solide. Seigneur, merci parce que je n'ai pas à mendier une valeur, je la reçois de toi. Seigneur, je te loue aussi pour ta fidélité dans les petites choses.
Parce qu'on aime célébrer les grands miracles, mais ta fidélité se voit aussi dans le quotidien, une respiration, un repas, une conversation, une protection discrète, une idée au bon moment, une force pour continuer. Seigneur, merci pour les petites bénédictions, celles qu'on oublie de nommer. Merci pour le pain quotidien. Merci pour la lumière du jour. Merci pour la santé que j'ai. Merci pour les personnes qui m'aiment. Merci même pour les leçons, parce qu'elles me rendent plus sage. Louez-le avec la trompette. Seigneur, la trompette annonce. Elle proclame. Elle déclare publiquement. Alors je proclame aujourd'hui, Dieu est bon. Dieu est fidèle. Dieu est présent. Dieu est puissant. Dieu est digne. Même si mon cœur a été lourd, je proclame, Dieu est ma joie. Même si j'ai été inquiet, je proclame, Dieu est mon refuge. Même si je suis en attente, je proclame, Dieu travaille. Seigneur, que ma louange soit une proclamation qui renverse le découragement. Louez-le avec le tambourin et les danses. Seigneur, je te loue aussi avec ma joie. La joie n'est pas toujours un sentiment spontané, elle peut être une réponse spirituelle. Je refuse de laisser la lourdeur dominer mon atmosphère. Je refuse de laisser le cynisme devenir mon langage. Je refuse de laisser la plainte devenir ma musique. Je choisis la joie comme acte de foi. Même si je ne danse pas avec mon corps, je danse avec mon âme, je choisis l'espérance. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Seigneur, que ma louange soit bruyante contre l'ennemi. Qu'elle soit claire. Qu'elle soit assumée. Qu'elle soit sans honte. Pas pour attirer l'attention sur moi, mais pour déclarer, Dieu règne sur ma maison. Dieu règne sur mon esprit. Dieu règne sur mon futur. Et aucune attaque ne pourra voler ce qui appartient à Dieu. Seigneur, je finis cette partie en te disant, je ne veux pas louer seulement quand je suis inspiré. Je veux louer comme une discipline. Je veux que la louange soit mon langage de fond, mon atmosphère intérieure. Parce que là où la louange habite, la peur perd du terrain. Je te loue, Seigneur. Et je continuerai de te louer. Seigneur, je continue ma louange avec une intention claire, je veux que la louange devienne ma réponse avant même que la situation change. Parce que si j'attends que tout aille bien pour te louer, alors ma louange sera prisonnière des circonstances. Mais si je te loue parce que tu es Dieu, alors ma louange devient un lieu de liberté. Seigneur, je veux cette liberté, louer en esprit et en vérité, louer avec un cœur ferme, louer avec une âme qui s'élève. Le psaume 150 ne discute pas la louange, il l'ordonne, louer l'Éternel. Et dans cet ordre, je vois une grâce. Parce que parfois, mon âme n'a pas envie. Parfois je suis fatigué. Parfois je suis déçu. Parfois je suis vide. Et pourtant, la louange m'ouvre une porte, elle me sort de moi-même, elle me sort du cercle de la plainte, elle me sort du piège de l'autocentrage. Seigneur, je te remercie pour cette porte. Aujourd'hui, je passe par cette porte. Louez-le dans son sanctuaire. Seigneur, je te loue dans le sanctuaire, c'est-à-dire dans ta présence. Je ne veux pas une louange sans présence, une louange seulement musicale, une louange seulement extérieure. Je veux une louange habitée. Une louange où mon cœur est présent. Une louange où mon esprit est attentif. Une louange où mon âme se rend. Seigneur, donne-moi une louange profonde. Une louange qui ne cherche pas à impressionner, mais à s'abandonner. Louez-le dans l'étendue, où éclate sa puissance. Seigneur, je te loue pour ta puissance qui éclate. Ta puissance éclate quand tu libères. Ta puissance éclate quand tu guéris. Ta puissance éclate quand tu transformes un cœur. Ta puissance éclate quand tu donnes la paix là où tout est chaos. Ta puissance éclate quand tu fais de l'impossible une étape. Ta puissance éclate quand tu ouvres une mer. Ta puissance éclate quand tu nourris dans le désert. Ta puissance éclate quand tu relèves celui qui est à terre. Seigneur, je loue ta puissance, et je te demande, que ta puissance éclate dans ma vie aujourd'hui, selon ta sagesse. Père, je te loue aussi pour ta sagesse. Parce que ta puissance n'est jamais aveugle. Tu n'agis pas au hasard. Tu n'agis pas pour faire du bruit. Tu agis avec intelligence, avec but, avec amour. Ta sagesse c'est quand fermer une porte pour protéger. Ta sagesse c'est quand laisser un délai pour former. Ta sagesse c'est quand accélérer. Ta sagesse c'est quand ralentir. Seigneur,
je te loue pour ta sagesse, et je te demande, donne-moi une sagesse qui accompagne ma louange. Que je ne loue pas seulement pour me sentir mieux, mais pour m'aligner avec ta volonté. Seigneur, je te loue pour ta vérité. Dans un monde où la vérité se mélange, où les repères se diluent, où l'on appelle bien ce qui est mal et mal ce qui est bien, tu restes vrai. Ta parole ne change pas. Ton caractère ne varie pas, Seigneur, merci parce que je peux m'appuyer sur ta vérité. Quand mes émotions mentent, ta vérité reste. Quand les opinions changent, ta vérité reste. Quand je suis confus, ta vérité est claire. Alors je te loue, Dieu de vérité. Et je te demande, fais de moi un homme, une femme de vérité. Que ma louange ne soit pas en contradiction avec mes choix. Que je ne chante pas la lumière tout en aimant l'ombre. Seigneur, attire-moi vers la lumière. Le psaume 150 liste des instruments, et je comprends que cela signifie, tout ce qui a un son peut devenir une louange. Seigneur, je veux te louer avec les instruments de ma vie. Je te loue avec mon temps, que mon agenda te respecte. Que je ne te donne pas seulement les restes. Je te loue avec mon attention, que je sois capable de m'arrêter, de t'écouter, de te chercher. Je te loue avec mon travail, que je travaille avec excellence, non pour l'ego, mais comme un service. Je te loue avec mes relations, que je parle avec douceur, que je pardonne, que je bénisse, que je sois un artisan de paix. Je te loue avec mes finances, que je sois honnête, généreux, responsable. Je te loue avec mon corps, que je respecte ce que tu m'as donné, que je ne me détruise pas, que je ne me néglige pas, Seigneur, que toute ma vie devienne un instrument. Louez-le avec les cordes et les flûtes. Seigneur, je te loue aussi avec la douceur. Tout ne doit pas être fort et bruyant. Il y a une louange douce qui guérit. Une louange tranquille qui apaise. Une louange intime qui restaure. Seigneur, je te loue dans le silence aussi. Je te loue quand je n'ai pas de mots. Je te loue quand mon âme est fatiguée. Je te loue par un simple soupir, tu es Dieu. Je te loue par une simple phrase, je te fais confiance. Louez-le avec les cymbales sonores. Seigneur, je te loue avec audace. Je refuse la honte. Je refuse la peur du regard des autres. Je refuse de cacher ma foi comme si elle était une faiblesse. Sans arrogance, sans provocation, mais avec conviction, je suis à toi, Seigneur. Et je te loue. Que l'ennemi entende, non pas mes émotions, mais ma décision. Que l'ennemi comprenne, je ne suis pas disponible pour le découragement. Je ne suis pas disponible pour la plainte. Je ne suis pas disponible pour la défaite. Je suis disponible pour Dieu. Seigneur, je te loue et je te remercie pour le souffle. Parce que le psaume 150 se termine par « Que tout ce qui respire loue l'Éternel ». Père, si je respire, je peux louer. Si je respire, je peux remercier. Si je respire, je peux espérer. Je ne suis pas fini. Tant que le souffle est là, la grâce est à l'œuvre. Tant que je respire, tu n'as pas terminé. Alors aujourd'hui, je choisis une louange totale, pas parfaite, mais entière. Je ne te donne pas une louange de façade, je te donne une louange vraie. Je te loue pour ce que je vois, et je te loue pour ce que je ne vois pas encore. Je te loue pour le passé, je te loue pour le présent, je te loue pour l'avenir. Je te loue parce que tu es Dieu. Seigneur, je continue ma louange en te demandant une chose, que la louange ne soit pas seulement une activité spirituelle, mais un changement d'atmosphère. Parce que la louange n'est pas neutre. Elle n'est pas juste une musique qui accompagne la foi. Elle est un langage de gouvernement, elle déclare qui règne. Et aujourd'hui, je veux déclarer clairement, tu règnes sur ma vie. Tu règnes sur ma maison. Tu règnes sur mon esprit. Tu règnes sur mon futur. Louez l'Éternel. Seigneur, je réponds encore. Et je réalise que ce commandement est aussi une protection. Car l'âme qui ne loue pas finit souvent par murmurer. L'âme qui ne loue pas finit par se plaindre. L'âme qui ne loue pas finit par se durcir. Mais l'âme qui loue reste tendre. Elle reste ouverte. Elle reste vivante. Seigneur, garde mon âme vivante par la louange. Je te loue dans ton sanctuaire, Seigneur, sanctifie mon intérieur. Fais de mon cœur un lieu propre. Parce que parfois, je veux louer, mais mon cœur est chargé, amertume, rancune, jalousie, impatience, culpabilité. Seigneur, je ne veux pas chanter au-dessus de ces choses comme on met un couvercle. Je veux que tu les touches. Je veux que tu purifies.
Je veux que tu libères. Alors, pendant que je loue, purifie-moi. Fais de ma louange un feu qui consume ce qui ne te ressemble pas. Je te loue dans l'étendue où éclate ta puissance, Seigneur, étends ta puissance sur les zones de ma vie qui sont encore étroites. Les zones où je me sens limité. Les zones où je me sens coincé. Les zones où je me sens petit. Seigneur, que ta puissance m'élargisse. Pas pour me gonfler, mais pour me libérer. Élargis ma foi. Élargis ma capacité d'aimer. Élargis ma vision. Élargis mon courage. Élargis mon espérance. Que ta puissance me rende plus libre. Louez-le pour ses hauts faits. Seigneur, je loue tes hauts faits, et je te remercie parce que tu n'es pas seulement un Dieu du passé. Tu es le Dieu d'aujourd'hui. Les hauts faits ne sont pas enfermés dans un souvenir. Ils peuvent se reproduire. Tu es capable d'écrire un nouveau témoignage. Tu es capable de faire une nouvelle percée. Tu es capable de transformer une situation. Seigneur, je ne sais pas ce que cette journée portera, mais je crois qu'elle peut porter ta main. Et je te loue en avance. Seigneur, je te loue aussi pour ton œuvre invisible. Parce que souvent, tu travailles quand je ne vois rien. Tu prépares, tu ajustes, tu connectes, tu protèges, tu détournes, tu alignes. Tu travailles dans le secret. Tu travailles dans les cœurs. Tu travailles dans les détails. Tu travailles dans les délais. Seigneur, merci parce que ton silence n'est pas ton absence. Merci parce que ton délai n'est pas ton refus. Merci parce que ton processus n'est pas une punition. C'est une préparation. Louez-le avec la trompette. Seigneur, je veux que ma louange soit une proclamation prophétique. Alors je proclame, la peur ne régnera pas sur moi. L'anxiété ne dominera pas mon esprit. Le découragement ne prendra pas le trône de mon cœur. La tentation ne sera pas mon maître. La confusion ne sera pas ma direction. Je proclame, la paix de Dieu garde mon cœur. La sagesse de Dieu guide mes pas. La faveur de Dieu m'accompagne. La main de Dieu me protège. Le Saint-Esprit me conduit. Et je loue Dieu pour cette réalité. Louez-le avec le luth et la harpe. Seigneur, je te loue avec l'harmonie. La harpe parle de douceur, d'équilibre, de beauté. Seigneur, mets ton harmonie dans ma vie. Mets ton harmonie dans mon foyer. Mets ton harmonie dans mes relations. Mets ton harmonie dans mon travail. Que les tensions se calment. Que les conflits s'apaisent. Que les incompréhensions se dissipent. Seigneur, je te loue parce que tu es celui qui réconcilie. Celui qui répare. Celui qui restaure. Celui qui fait de ce qui était brisé une histoire de grâce. Louez-le avec le tambourin et les danses. Seigneur, je te loue avec énergie. Je te loue avec mouvement. Je refuse une louange froide. Je refuse une foi sans vie. Je refuse une spiritualité triste, comme si Dieu était un poids. Seigneur, tu es vie. Tu es joie. Tu es liberté. Alors je loue avec mon élan. Même si je ne saute pas physiquement, je saute intérieurement, je choisis l'espérance. Je choisis la joie. Je choisis la gratitude. Louez-le avec les instruments à cordes et la flûte. Seigneur, je te loue aussi dans l'intimité. Dans le calme. Dans les moments où personne ne m'entend. Que ma louange ne soit pas seulement publique, mais secrète. Parce que c'est dans le secret que se construit la profondeur. C'est dans le secret que se forme la maturité. Seigneur, je veux une louange de secret, une relation vraie. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Seigneur, je te loue avec insistance. Avec force. Avec conviction. Je loue jusqu'à ce que mon âme se rappelle. Je loue jusqu'à ce que ma peur perde du terrain. Je loue jusqu'à ce que mon esprit se calme. Je loue jusqu'à ce que mon cœur se stabilise. Non pas parce que je dois te convaincre, mais parce que je dois souvent me réaligner. Seigneur, la louange m'aligne. Et maintenant, je veux prendre une minute pour te remercier clairement. Merci pour le souffle. Merci pour la vie. Merci pour la protection. Merci pour les portes ouvertes. Merci pour les portes fermées. Merci pour les rencontres. Merci pour les leçons. Merci pour la grâce. Merci pour la paix possible. Merci pour ton amour. Merci pour ton pardon. Merci pour ta patience.
Merci pour ta fidélité. Je déclare, la louange sera mon atmosphère aujourd'hui. Je ne vivrai pas dans la plainte. Je ne vivrai pas dans le murmure. Je ne vivrai pas dans la peur. Je vivrai dans la gratitude. Je vivrai dans l'adoration. Je vivrai dans la confiance. Parce que tout ce qui respire loue l'Éternel, et je respire. Seigneur, je continue cette louange en te demandant de m'apprendre une chose rare, louer avec maturité. Parce qu'il est facile de louer quand tout va bien, mais il faut une maturité spirituelle pour louer quand tout n'est pas encore réglé. Or le psaume 150 ne met aucune condition. Il ne dit pas « louez quand vous avez reçu ». Il dit « louez l'Éternel ». Seigneur, je veux devenir ce genre de personne, stable dans la louange. Je te loue pour qui tu es, même avant ce que tu fais. Je te loue pour ton caractère, tu es bon. Tu es juste. Tu es fidèle. Tu es saint. Tu es patient. Tu es puissant. Tu es proche. Tu es vrai. Tu es tendre. Tu es souverain. Seigneur, même si ma situation change, ton caractère ne change pas. Même si mes émotions changent, ton caractère ne change pas. Même si les gens changent, ton caractère ne change pas. Et cette stabilité me suffit pour louer. Je te loue, Seigneur, parce que tu es digne. Digne quand je comprends. Digne quand je ne comprends pas, digne quand je suis fort. Digne quand je suis faible. Digne quand je suis joyeux. Digne quand je suis triste. Digne quand je suis reconnaissant. Digne quand je suis fatigué. Seigneur, tu n'es pas digne parce que ma journée est bonne, tu es digne parce que tu es Dieu. Louez-le dans son sanctuaire. Seigneur, je te loue en reconnaissant que ta présence est ma priorité. Parce que beaucoup de choses se règlent mieux quand la présence de Dieu est au centre. Quand ta présence est au centre, je ne suis plus dominé par l'urgence. Quand ta présence est au centre, je parle mieux. Je décide mieux. Je gère mieux. Je dors mieux. J'aime mieux. Seigneur, aide-moi à protéger ta présence, dans ma vie, dans mon emploi du temps, dans mes pensées. Aide-moi à ne pas vivre comme si ta présence était optionnelle. Louez-le, où éclate sa puissance. Seigneur, je te loue pour ta puissance qui libère. Et je veux te louer spécifiquement pour les délivrances que tu opères dans les détails. Parfois tu ne changes pas tout d'un coup, mais tu changes quelque chose en moi, une réaction qui devient plus douce, un regard qui devient plus pur, un esprit qui devient plus calme, une tentation qui perd de sa force. Seigneur, je te loue pour ces progrès invisibles. Je te loue pour ce travail de sanctification. Je te loue pour ces victoires que personne ne voit, mais qui construisent mon avenir. Louez-le pour ces hauts faits. Seigneur, je te loue aussi pour tes hauts faits que je n'ai pas encore vus. Parce que la foi loue au futur. La foi remercie en avance. La foi croit que Dieu a encore des témoignages à écrire. Seigneur, je ne veux pas devenir quelqu'un qui dit « Dieu faisait avant ». Non. Dieu fait encore. Dieu agit encore. Dieu ouvre encore. Dieu relève encore. Dieu guérit encore. Dieu restaure encore. Seigneur, je te loue parce que ton bras n'est pas raccourci. Et je te loue aussi pour ta bonté qui corrige. Parce que parfois, ta bonté ne se manifeste pas en donnant ce que je demande, mais en me donnant ce dont j'ai besoin. Parfois tu dis non, et ce non est une protection. Parfois tu ralentis, et ce ralentissement est une formation. Parfois tu laisses une porte fermée, et cette porte fermée m'évite un piège. Seigneur, merci pour ta bonté qui sait dire « pas maintenant ». Merci pour ta bonté qui refuse de me livrer à mes caprices. Merci pour ta bonté qui m'éduque. Seigneur, je veux te louer avec tout ce que je suis, comme le psaume 150 le suggère. Alors je te loue avec ma voix, mais aussi avec mon attitude. Je te loue avec mes mots, mais aussi avec ma manière de traiter les autres. Je te loue avec ma prière, mais aussi avec ma patience. Je te loue avec ma musique, mais aussi avec mon intégrité. Seigneur, je refuse de vivre une louange qui chante bien mais qui vit mal. Je veux une louange cohérente, une louange qui se voit dans ma vie. Je te loue en choisissant la gratitude. Seigneur, la gratitude est une forme de louange qui guérit l'âme. Elle guérit la comparaison. Elle guérit l'amertume. Elle guérit l'insatisfaction chronique. Alors je choisis la gratitude, et je nomme encore, merci pour la vie. Merci pour la respiration. Merci pour l'eau.
Merci pour la nourriture. Merci pour un toit. Merci pour un matin. Merci pour les capacités que tu m'as données. Merci pour la force de me lever. Merci pour les opportunités. Merci pour les protections. Merci pour les personnes qui m'ont aidé. Merci pour ton pardon. Merci pour ton esprit. Merci pour ta parole. Seigneur, je te loue aussi au milieu des combats. Parce que la louange est une résistance. Elle dit, je refuse de me soumettre à la peur. Elle dit, je refuse d'être gouverné par la défaite. Elle dit, je refuse de laisser l'ennemi écrire mon langage. Seigneur, je loue, et par ma louange je ferme la porte au découragement. Je loue, et par ma louange je brise l'accord avec le pessimisme. Je loue, et par ma louange je déclare que tu es plus grand. Je te loue pour la paix que tu donnes au milieu de la pression. Seigneur, je veux cette paix. Pas une paix fragile, mais une paix qui garde. Une paix qui surveille. Une paix qui protège. Une paix qui stabilise. Seigneur, que ta paix repose sur moi aujourd'hui. Que ta paix repose sur ma maison. Que ta paix repose sur mon travail. Que ta paix repose sur mes relations. Je te loue, Seigneur, et je choisis de rester dans la louange. Pas seulement quelques minutes, mais comme une posture intérieure. Quand je marche, je loue. Quand je travaille, je loue. Quand j'attends, je loue. Quand je parle, je loue en gardant ma bouche propre. Quand je suis tenté, je loue en choisissant l'obéissance. Et je déclare, la louange ne sera pas un événement, elle sera mon atmosphère. Car tout ce qui respire loue l'Éternel, et je respire. Donc je loue. Seigneur, je termine cette louange comme on scelle une alliance. Pas seulement une fin de texte, mais une décision intérieure, je veux être une personne de louange. Une personne qui te met au centre. Une personne qui te reconnaît dans le quotidien. Une personne qui ne laisse pas les circonstances décider de son langage. Une personne qui vit devant toi avec un cœur reconnaissant. Seigneur, je scelle aujourd'hui cette posture, je choisis la louange. Le psaume 150 se termine par une phrase qui est à la fois simple et immense, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Seigneur, je m'arrête sur ce mot, tout. Tout ce qui respire. Cela veut dire que la louange n'est pas réservée à une élite spirituelle. Elle n'est pas réservée à ceux qui ont une belle voix. Elle n'est pas réservée à ceux qui ont une vie facile. Elle n'est pas réservée à ceux qui comprennent tout. Elle est pour tout ce qui respire. Et si je respire, alors je suis qualifié pour louer. Si je respire, je peux remercier. Si je respire, je peux espérer. Si je respire, je peux revenir. Seigneur, merci pour cette porte ouverte. Je te loue pour le souffle lui-même. Parce que le souffle est un cadeau que je n'ai pas créé. Je ne me suis pas donné la vie. Je ne me suis pas donné un nouveau matin. Je n'ai pas commandé à mon cœur de battre. Je n'ai pas ordonné à mes poumons de fonctionner. Seigneur, tout cela est grâce. Et si la vie est grâce, alors la réponse naturelle est la louange. Merci, Seigneur, pour ce souffle. Merci pour cette journée. Merci pour cette possibilité de recommencer. Merci pour cette nouvelle chance. Je te loue aussi pour la capacité de te connaître. Parce que la plus grande bénédiction n'est pas ce que tu donnes, mais toi-même. Le privilège de prier. Le privilège d'être entendu. Le privilège d'être aimé. Le privilège d'être pardonné. Le privilège d'être conduit. Seigneur, c'est immense. Merci de ne pas être un Dieu lointain. Merci d'être un Père proche. Merci d'être un Sauveur réel. Merci d'être un ami fidèle. Merci d'être le Dieu vivant. Louez l'Éternel. Seigneur, je loue ton nom. Et je veux louer ton nom d'une manière qui dépasse le moment, en vivant. Car la louange la plus complète n'est pas seulement un chant, c'est une vie alignée. Alors je te demande, que ma louange se traduise en obéissance. Quand je dois choisir la vérité, je choisis la vérité. Quand je dois pardonner, je pardonne. Quand je dois poser une limite saine, je la pose. Quand je dois résister à la tentation, je résiste. Quand je dois servir, je sers. Quand je dois donner, je donne. Quand je dois me taire, je me tais. Seigneur, que ma vie dise, Dieu est digne. Je te loue, Seigneur, et je te demande de garder ma louange des deux pièges, la routine et le spectacle.
La routine, c'est quand je loue avec la bouche mais sans le cœur. Le spectacle, c'est quand je loue pour être vu. Seigneur, délivre-moi des deux. Donne-moi une louange vraie. Une louange qui vient d'un amour réel. Une louange qui vient d'un cœur humble. Une louange qui se nourrit de ta présence. Seigneur, je te loue dans la joie, mais je te loue aussi dans l'attente. Je te loue dans la réussite, mais je te loue aussi dans le processus. Je te loue quand je me sens fort, mais je te loue aussi quand je me sens faible. Parce que louer dans la faiblesse, c'est déclarer « Dieu est ma force ». Louer dans l'attente, c'est déclarer « Dieu travaille ». Louer dans le combat, c'est déclarer « Dieu règne ». Seigneur, je choisis ce langage. Je te loue et je te remets mon avenir. Parce que la louange est aussi un abandon. Quand je loue, je reconnais que tu es Dieu et que je ne suis pas Dieu. Je reconnais que tu tiens mieux que moi. Je reconnais que ta sagesse dépasse la mienne. Je reconnais que ton timing est meilleur. Seigneur, je dépose mon futur entre tes mains. Je dépose mes projets, mes ambitions, mes peurs, mes attentes. Je ne veux pas vivre écrasé par demain. Je veux vivre avec toi aujourd'hui. Seigneur, je te loue pour ce que tu as déjà fait, et je te loue pour ce que tu feras. Je te loue pour ce que je comprends, et je te loue pour ce que je ne comprends pas encore. Je te loue pour les portes ouvertes, et je te loue pour les portes fermées. Je te loue pour les saisons faciles, et je te loue pour les saisons qui forment. Je te loue parce que tu es fidèle dans toutes les saisons. Et maintenant, Seigneur, je fais une déclaration finale, ma maison sera une maison de louange. Mon cœur sera un autel de louange. Ma bouche sera une source de louange. Mes journées seront entourées de louanges. Je refuse que la plainte soit ma culture. Je refuse que le cynisme soit mon identité. Je refuse que la peur soit mon langage. Je choisis la louange, la gratitude, la foi. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Louez l'Éternel. Seigneur, je respire. Donc je loue. Je respire. Donc je remercie. Je respire. Donc j'espère. Je respire. Donc je te fais confiance. Au nom de Jésus. Amen. Si tu veux vivre dans une atmosphère de louange chaque jour, like, abonne-toi, et partage à quelqu'un pour lui rappeler, tant que tu respires, tu peux louer.